Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! ATR telekanalı öz yayınlarını devam ete. Studiyada sizler içün Elmaz Asan çalışmaqta. Bugünki mevzumız ğayet aktual, bugün biz qırımtatar tili ve tasilimiz aqqında subetleşecekmiz. Malüm olğanı kibi, qırımtatar tili türk tilleriniñ sırasına ve qıpçaq pıtağına kire. Er bir tilde olğanı kibi, qırımtatar tiline de şiveler has. Qırımtatar tiliniñ acınıqlı alı, vaziyeti epimizge belli. Tilimizni canlandırmaq içün ne yapmalımız, bu aqta biz Şevçenko universitetiniñ ocası, türkologiya kafedrasınıñ assistenti Sabriye oca Troş ile subetleşecekmiz. Siz de subetimizge telefon vastası ile qoşula bilesiñiz. Selâm aleyküm, Sabriye ocam, hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ oluñız davet etken içün, sayğılı, ürmetli Elmaz hanum. Selâm aleyküm, teleseyircilerimiz. Sabriye hanım, yani biz bilemiz ki, tilimiz bugünki künde pek ağır alda ve statistik malümatlarına köre, er yıl bir til ğayıp ola. Ve bizim tilimiz yaşamay, atta til taşıcıları bugünki künde tilni yaşatmağa tırışmaylar. Yani böyle vaziyet aqqında ne ayta bilesiñiz? Birinciden, til, tilnen laf, til aqqında laf etsek ya da qonuşsaq, biz seciyege ve fikrine köre öyle bir malümat çıqaramız. Til, o pek mürekkep şeydir. Mına eger adam yarım yılda, yıl evel, yıl devamında qırımtatar tilinde laf etmese ya da diger bir tilde laf etmese, onı unuta, sözlerini tapıp olamay ve eger de o rus tiline ya da qolay tiline keçe bile. Amma bizim tarihımızna baqsaq, biz öyle bir neticesine kelemiz ki, mına bizde sürgünlikten de evel vaqialar bar edi, qırmızılar olsalar da, beyazlar da olsalar, olsunlar, amma olar da bizim, biz olarnen yaman müitinde yaşağan edimiz, çünki çoq Öyle edebiy eserler, çoq malümatları, medeniy metinleri satıp yoq ettiler olar. Onıñ içün soñ avdet vaqialarda öz tesirlerini qaldırğanlar. Buña köre, şimcik er kesge aytma, mına siz rus tiline keçmeñiz, tek qırımtatar tilinde subetleşiñiz. mecburiy şekilde, menimce, ondan fayda olmaz. Çünki, bilesiñizmi, birinciden, bizim öyle bir şeyimiz bar, biz tuvğan tilimizni tuvğan til kibi sayamız, amma bizge endi kerek ecnebiy ya da çetel tiliniñ usullarını qullanmağa, onı ögrenmege içün. Çünki, baqıñız, şimdi bizde Endi eki, üç nesil ana-baba olıp, evde qırımtatar tilde laf etmeyler, qonuşmaylar. Eveldeki zamanlarda bizim ocalarımız nasıl öyle bir vasiyet yapqan ediler, e, aytqan ediler, siz tek evden başlap qırımtatar tilinde qonuşsañız, siz o tilini bilecesiz. Evden qırımtatar tili başlana evden dep öyle bir usulını olar iştirak etken ediler, qullana ediler. Amma şimdi, menimce, bu usulı endi eskirce, tekrar eskirdi ve bizge yañı bir yolnı tapmaq kerek. Ve menimce, mına şimdi Kiyevde de, mında Qırımda da men öyle bir quvançnen onı aytam, kurslar başlağan açılma ve Adamlar derslerini de alıp bereler ve çoqusı yaşlar kelip qırımtatar tilini ögreneler. O pek yahşı bir müim şeydir, menimce. Amma baqıñız, öyle bir psihologik de tarafları bar. Meselâ, biz şimdi kerçekten de pek öyle bir darbelerde yaşaymız, yani kergin alımız kerçekten de kergin ve ukrainlerni alsaq, olar da bugün bir çoq eziyetler çekeler, amma kene de Çoqusı rus tilinde laf ete. Bizler de aynı, yani olarnıñ tilinde çoq laf etemiz. Belkim, halqımızda öyle bir mesüliyetlik öz milletine olmaq kerek. Nasıl tüşünesiñiz? Olmaq kerektir. Amma, bilesiñiz, çoqusı mına yaşlarnen biz laf etsek, subetleşsek, olar aytalar, biz pek isteymiz, sebebimiz balaban qırımtatar tilinde laf etmege, bilmege, añlamağa, amma tırışamız. Yapıp aytıp olamayıq, sözler, sözleri yetmey. Onıñ içün rus tiline keçemiz, dep öyle aytalar. Men bilesem, belkim üç yıldan soñ, dört yıldan soñ mına kurslar çalışsalar ve yaşlar dersliklerin, derslerin, derslerge qaytnasalar, olar adiy, adiy seviyede başlacaqlar birinciden laf etmege, qonuşmağa. Çünki öyle de bir fikir bar bizim büyük tilşınaslarımızdan, demek, mına yüksek üslüpnen laf etmege kerek, adiy qırımtatar tili, laqırdı qırımtatar tili asıl da kelişmey, öyle başlanalar masharalıq adamlar, adamlarnıñ üstünde çıqarma. Onıñ içün men belesem, birinciden adiy seviyesinden başlap laf etmege kerek, qonuşma, ve soñ laqırdı şekilde, ve soñ yüksek, yüksek üslüplerin lerin öz üslüplerin iştirak etmege, inkişaf etmege ve soñ bekim bizim metinlerimizni, bizim yazıcılarımız da öyle bir Şamil Alâdin kibi olaraq üslüpnen yazacaqlar eserlerini. Yani içinden bu sıñırdan keçmek kerek ve başlamaq kerek. Bu eñ. Birinciden o qorqu, e, başlamaq kerek. Ya, meselâ, halqımıznıñ nufuzı tilimizniñ inkişafına tesir ete bilemi? Ya, ya ne qadar çoq insanlar ana tilimizde laf etse, bu, yani, tilimizniñ inkişafına tesir ete bilemi? Menimce, nufuzı pek öyle bir esas nemesini, hususiyetini köstere. Ve, birinciden, şimdi mına Facebook olğanda, Instagram olğanda, bütün, bizim bütün ayatımız ve ömrümiz o modnen bağlı ola. Mına yaşların arasında, demek. Onıñ içün biz özüm tilimizni, medeniyetni mod etip köstersek, ondan soñ adamlar meraqlandırılacaqlar ve meraqlanıp ögrenecekler. Men öyle tüşünem. Baqıñız, siz universitet ocasısıñız. Yani gençlerimizge mına tilge meraq doğurmaq içün siz nasıl usullarnı qullanasıñız? Bizim studentlerimizniñ vesiqa, diplom vesiqalarda öyle ihtisası yazıla. Qırımtatar tili, çoq men tek bu ihtisasını aytam, qırımtatar tili ve edebiyatı, ingliz tili tercime. Onıñ içün eñ yahşı usulı, olar çoqusı, ekseriyetnen baqsaq, tek ukrainsler keleler. Çoqusı ukrain tilinde laf eteler, qırımtatar tilinde tek birinci ilk kere neme oğraşalar. Onıñ içün qıyaslama ya da teñiştirme usulı eñ yahşısı çalışa ve eñ yahşı çalışqan soyu sayıla bizde. Mına olarğa İngliz tilinen, ukrain tilinen bir misal ketirseñ, olar soñ añlaylar. Mına, bizim qırım, misal olaraq, bizim qırımtatar tilde öyle bir keçken devamlı zaman bar. Olar onı añlap olamaylar, çünki ukrainsler çoqusı duymalar onı qullanğanda. Amma sen aytsañ ingliz tilinde mına past continuous, olar birinciden onı añlaylar ve sintaktik degen bir Özü da strukturası bar, o da oşay ingliz tiline aynı, anda da bir parçası bar. Onı öyle qıyaslama usulların iştirak etsek, biz olarnen yahşı çalışamız. Olar añlaylar birinciden. Soñra ekincisi, o sesnen ve, bilesiñiz, telâffuznen bir usulları. Kerek vaqıtlarda yırlaymız, çünki mına bu sefer birinci kurs, bizden kelgen birinci kurs, oğa pek olar eşitmeyler seslerin. Tüm sözüne tınç aytalar, ana sözüne baba aytalar, deñiştireler er şeyni. Onıñ içün biz yırlaymız, sesnen olarğa kösteremiz. Ve şimdi pek yahşı mına web saytlar, neme, men taptım internette. Teşkil ettil, peyda oldı. Sesli masallar ve sesli edebiy eserleri pek yahşı, çünki biz olarğa yollayıq, olar añlamayıp birinciden diñleyler, amma seslerin doğru ve sözlerin doğru aytıp bereler soñ. Añlaşıldı. Demek, çeşit tilni ögrenmek, çeşit usullarnı qullanmaq kerek. Ve meni daima böyle bir sual raatsızlay, yani siz ingliz tilini mütehassıs olasıñız, Yani, meselâ, ingliz tilini ögrengende biz daima sözlerni luğatqa yazamız, yani grammatikanı ögrenemiz, yani suniy böyle ögrenemiz, yani til yaşamay, müitte degilmiz. Yani böyle şekilde tilni ögrenmek mümkünmi, mümkünmi ya da yoq? Sağ oluñız. Men belesem mümkün, amma oğa pek çoq vaqıt ketecek, birinciden, ve ekincisi, bilesiñiz, inglizler aytmaylar, soramaylar, sen til, tilni bilesizmi, bilesiñmi, Do you know English? Olar soraylar, sen tilde laf etesizmi? Do you speak English? Onıñ içün, bekim sen ögrenecek. ögrenecesiñ onı ve bir qaidelerin, qanunların sen bilip alırsıñ. Amma laqırdı şekilde sen ya doğrusını aytıp olamazsıñ. Ve ingliz tilinde de öyle bir bölünüvi bar, ya da öyle bir üç cedvel dereceleri bar. Birinciden, aqiqat Büyük Britaniyalı ingliz tili, soñ amerikalı, olar luğatqa kirsetken ve qullanğan variantları sayıla. Ve üçünci, qıta, demek, ingliz tili, o, o da bar, ameliyatta o bar, çünki mına ruslar öz şivede inglizce laf etseler, olar qıta ingliz deyler bu telâffuzğa ve ilâhre. Onıñ içün mına qırımtatar tilinde de aynı mesele çıqa, çünki bizim şivelerimiz çoq. Onıñ içün mına men özüm studentlerimge, studentlerge aytam, siz menim yaşağan yerge, Qırımğa kelseñiz, siz bütün adamların şiveni bilmeseñiz, siz bütün adamların aytqanını añlap olamazsıñız. Çünki bir danesi, bir qonuşum üskütli, o öz şivede laf ete, ekincisi alupkalı, üçüncisi tat, dörtünci noğay ve ilâhre. Onıñ içün şiveler sözlerin de, şive luğatlarınen de çalışmağa kerek. Çünki olarğa o Qırım o timsal, o bir efsane, olar anda barıp olmaylar şimdi ve onıñ içün biz er şeyni qullanamız olarğa bildirmek içün. Ya mına siz aytasız studentler aqqında, demek bugün ukrainler de qırımtatar tiline emiyet bereler, yani ukrainler qırımtatar tilini ögreneler, doğrumı? Doğru. Birinciden, bizim ihtisasımız qırım tatarlar içün açılğan edi, 2014 senede. Ve bilesiñiz, amma çoqusı ukrainsler keleler. Men bilmeyim sebebini. Birinciden, men bilem, sınavlar içün ğaliba, çünki mında endi ukrain tilini ve edebiyatnı bizim Qırımdaki studentlerge ağırca kele bermege bu imtianlarnı, bu tillerden ve ukrain tarihından, onıñ içün bekim kelip olamaylar ve paytahta yaşu, yaşamaq o da çoq para oğa kete, bekim o sebebinden de bizim Qırımdaki adamlar yebermeyler balalarını. Amma çoqusı ukrainsler keleler. E, meraqlanıp, er şeyni sorap, olar diñleyler. Pek neme, meraqlanılalar olar medeniy şeylerde. Bilir, ikâyeler, efsaneler, masallar aytsañ, o, yarıq közlerinde peyda ola. Olar öyle bir ilhamdırıp oturalar, diñleyler. Yani bu kerçekten de pek güzel, yani biz de serbest rus tilinde laf etemiz, serbest ukrain tilinde laf etemiz ve de endi niayet ukrainsler de bizim ana tilimizde, qırımtatar tilimizde laf etse, bu kerçekten de güzel bir, yani biz içün, epimiz içün ğalebe olur. Ve şunı sizden soramaq isteyim ki, öyle bir pıtraqlı bir meseleni, baqıñız, bizde daima dava çıqa latin urufatı ya da kiril urufatı, yani Qartlarımız aytalar ki, latince biz añlamaymız, bizge daa çoq oñaytlı kirilce oqumağa, amma bilemiz ki, kirilce tilimizge kelişmey. Yani latin urufatı daa çoq bizim tilimizni ifadeley. Şunıñ içün siz bu aqqında ne ayta bilesiñiz? Birinciden, menimce, mına urufat meselesi, o, bilesiñiz, orta bir yerleşken meselesi. Ortada bizim ata sözlerge baqqanda, orta şeylerden yahşı şeyler kelmeyler. Onıñ içün o, öyle bir ağır mesele ve bir künden çezilgen mesele degil, menimce. Ekincisi, mına şimdi öyle bir bizge, mında Ukrainada yaşağan qırımtatarlarğa öyle bir problema çıqa ya da mesele çıqa. Biz şimdi bir kereden Ukrainada, mına mında, latin urufatına keçsek, biz belkim, menimce, biz Qırımdan ayrılacamız. Ya ne içün? Ne içün, bilesiñiz, mına şimdi biz qullanamız eki urufatnı. Balalar, bizimki studentlerimiz, olar kiril urufatınen çalışalar ve ve latin urufatınen. Esasen latin urufatı qullanıla, amma olar Qırımdaki kitaplarını alıp, biz olarğa ketiremiz ve olar mında onı oquylar, olar bileler nasıl oquma. Tek latin urufatını kirsetsek, qullansaq, nasıl Qırımdaki çıqqan, neşir etilgen kitaplarnen olar çalışacaqlar. toplaşacaqlar mında? Ve ekinci bir sual, mına bütün kitapların, şimdi kiril urufatında olğan kitapların kerek latin urufatına keçirmege ve neşir etmege. Qayda paraların bu şeyge, bu areketke tapmağa? Çünki men bellesem, bizim ükümetimiz, Ukraina ükümetimiz oña şimdi oña aqça, para tapıp olamaz, menimce. Ve üçünci, daa öyle bir eñ tilnen bağlı şey, menimce, bir latin urufatına keçmemek içün bizge bir balaban bir konferentsiya ya da topluşuv teşkil etmek kerek ve bütün tilşınasların çağırma ve subetleşmege, çünki anda da çoq şey çıqa. Mına yımşaq ü, ümlâut seslerin kirsetmege yürek sözde, misal olaraq, ya da kerekmi, kerekmi usulları, qanunlarını yazıp alma kerek birinciden ve yaratmaq, çünki olar da az bu qanunlar, bu urufutlarnen bağlı neme qanunları. Amma men bellesem, Qırımdan tışında adamlar kelip olamazlar. Bir kimse bilmey, nasıl neticesine olarğa o çıqa. Amma men bilsem, areketler ep bir yapmaq kerek, çünki tilimiz yaşamaq kerek, yani Qırımdan da kelmek kerek. Bugünki künde mında bir çoq imkânlar bar ve böyleliknen tilimizni inkişaf etmek kerek. Çünki latin urufatı, siz aytqanıñız kibi, onı da biraz biraz çalışmaq kerek. Kerçekten de bir çoq incelikleri bar. Meselâ, biz de çalışqanda añlaymız ki, Aş arifi yetişmey, sabah, saba değil, yani böyle, böyle, yani kerçekten de kerek bu, yani bu mesele üzerinde çalışmağa. Azırluv areketlerini kerek yapma, azırlamağa, birinciden, bu konferentsiyağa ya da bu meseleni çezmek içün toplaşmaq adamların kerek, men bellesem, çağırmaq, davet etmege. Amma o bir künden bu mesele çezmez, menimce. Ve ekincisi, siz doğru aytıñız, tekrar canlandırmaq kerek bizim tilimizni. Misal olaraq, menim studentlerim, olar ukrainsler, olar mende soraylar, mına, ingliz tilinde baqsaq, bizde bir SMS beyanatlı til bar. Thank you demek, on qoyalar, you yazalar ve o demek sağ ol. Soñ ukrainslerde de SPS, ddr ve ilâhre bir qısqa şekilde berilgen seslerin ve ariflerin yazalar, o da sms til kibi ola olarğa. Mına qırımtatar tilde öyle mümkünmi yapma dep menden soraylar. Men aytam, yoq, qırımtatar tilinde baqsaq, er bir negiz, öyle bir teren manalı negizi ve o ya da fars, ya da arap tilden kelgen edi, ya da türk tilinden kelgen edi, qullanğan edi. Ve sağ ol, biz deymiz, sağ ol, sağ olmaq içün biz sağlıqnı tileymiz adamnı. Selâm aleykum asıl da teren islâm diniy manasın köstere bu sözlerin. Onıñ içün biz, menimce, öyle bir til şimdi qullanmağa mümkün degil. Dep öyle cevap berdim, amma olar öyle bir fikirlerini maña aytıp bereler. Kerçekten de meraqlı. Amma biz qullanamız, öyle qısqartamız bazı vaqıtları mesajlarda, meselâ, qırımtatar tilinde yazğanda, meselâ, biz Selâm aleyküm SA yazamız, yani biz qısqartamız. Amma men siznen razı olurım, yani kerçekten de biraz tilimizge daa çoq emiyet bermek kerekmiz, yani Selâm aleyküm arap tilinden, yani çoq, onıñ içün onı yazmaq kerek. Qısqartmaq, men bilesem. Doğru, bu fikirnen men siznen razım. Ve bilemiz ki, til çoq devletten bağlı, yani devlet tilimizge destek bermek kerek. Ve soñki mına haberlerden Rusiye altında yaşağan halqlar bugün, meselâ, Tatarstannı alsaq, bugün olar tuvğan tilinden marum qala bileler, yani olarğa bugün yani mecburiy ögrenmesi lâğu etile. Ve bu aqta Tatarstannı prokurorı öz izaatını berdi. Şimdi men rejissörlarımızğa onı izaatını köstermek yani teklif etem. Міністерство освіти Росії з урахуванням пропозицій керівництва Татарстану розробило варіант навчального плану, де конкретизована можливість вивчення державних мов республік добровільно на основі письмової згоди батьків в межах до 2 годин на тиждень. Yani köremiz ki, Rusiye, Rusiye altında yaşağan, bugün yaşağan insanlar, yani tuvğan tilden marum qala bileler ve Qırımda nasıl vaziyet olğanını bugün bizler Skype vastasınen Lenure ocanen bağlandıq. Selâm aleyküm, Lenure oca. Aleyküm selâm, aqşamlar hayır. Selâm aleyküm, Lenuriye ocam, siz bizni eşitesiñizmi? Eşitemiz. Lenuriye, Aqşamlar hayır. Sağ oluñız, sizge de hayırlı aqşamlar olsun. Lenuriye oca, yani Qırımda bugünki künde qırımtatar milliy sınıflarda nasıl vaziyet? Bilesiñiz, bugünki künde qırımtatar milliy sınıflarınıñ vaziyeti çoq farqlıdır. Şahsiy mektepne köre, halqımıznıñ toplu yaşağan yerine köre. Bizim mektepte müdirimiz on dörtünci sene bu vaqialar olıp keçken zaman, demek, bizim areketlerimizniñ, bizim arqamızdan ana-babalarnıñ areketlerinen sınıfın yaptırtmadıq, Allağa çoq şükürler olsun. On beşinci sene, siz meni eşitesiñiz? Ebet, ebet, devam etiñiz, diñleymiz sizni. On beşinci sene ise, mına, ana-babalar tarafından iç bir ariza yazmadılar. Onıñ içün de sınıf açılmadı, areket kimse etmedi. On altıncı senesi, meselâ, ana-babalar areket ettiler, amma müdir kene qarşı çıqtı. Amma ana-babalar şikâyet ettiler, bir qaç organlarğa, instantsiyalarğa arizalar yazıp, mektepte öyle bir mecburiy alda sınıf açıldı, Allağa çoq şükürler olsun. On yedinci sene kene de, mına, on, on beş talebe arasında bir üç-dört ariza olğan sebebinden müdirimiz men sınıf açmaycam dedi. Men añlağanıma köre, vaziyetimiz, men belesem, çoq yerlerde özümizge de bağlı. Bilgili, bir areketli adamlarğa, insanlarğa biz oturmağa olmaz. Ana-babalarğa teklifim bar, ana-babalarğa ricam bar. Öz Vetanımızda yaşaymız. Qanun boyunca barmı bizim aqqımız? Onı talap etmek kerek, onıñ artınan yürmek kerek, onı becermek kerek. On yedinci Devam ete bilesiñiz. Yahşı. Men aytacağım, Çoq şeyler özümizge bağlı. Yani eki taraftan, em de devlet, yani sıqıntılarğa, yani halqımıznı oğrata, em de halqımız tilimizge çoq pervasız qala, doğrumı? Elbette. Aytqanım kibi, mına evel aytqanım kibi, bu yerde olğan vaziyet çezmege mümkün edi. Amma ana-babalar suvuq taşladılar, iç areket etmediler. Men başladım areket etmege, müdir maña basqınlıq yaptı. Ana, sen yapasıñ, sen etesiñ. Elbette, men bir özüm ne qadar yapa bilem. Mına böyle vaziyetimiz öyle alda qaldı. Demek, biz de programmamıznıñ vastası ile, yani bizim vatandaşlarımıznı tilimizden marum qalmayıq, yani daima özüm, er şey özümizden de, bir çoq şeyler özümizden bağlı, tilimizni ögrenmek içün, yani bir çoq areketler yapmaq kerekmiz. Alinure ocam, daa şunı soramaq isteyim, yani oquv qullanmaları aqqında, mına Ukraina zamanda çıqqan kitaplarnen qullanmaq mümkünmi ya da yoq, yani olarnı şimdi yasaqlaylar? Bilesiñiz, öyle bir qanun çıqarğan ediler, bir vaqıt necik bu kitaplarnen qullanmağa mümkün. Amma yañı kitaplar, yañı derslikler çıqqandan soñ bu bu dersliklerni yasaq etecekler. Onıñ içün de vaqıt necik qullana bilemiz. Amma olarnıñ da derecesi çoq bile bir sıñırlı. Çoq mekteplerde bu problem, kitaplar yoq, derslikler yoq. Ocalar pek çekişe, ana-babalar, misal içün, evde yardım ete bilemay. Talebeler bilgileri, seviyeleri, ana tili bilgileriniñ qararsız alçaq seviyede. Onıñ içün de, bilesiñiz, bizim qolumızda şimdi o qadar, biz o qadar hormız, o qadar ocalarnıñ vaziyeti o qadar ağır, onıñ üstünde de bu bürokratiya meselesi pek çoqlaştı. Bizim kâğıtlarımız çoqlaştı, çeşit türlü proverka degen şeyler çoqlaştı. Onıñ içün de oña köre ocalar yetiştiramaylar. Ya mına qırımtatar tiliniñ saatlarını nasıl, olarnı qısqarttılarmı ya da nasıl oldı saatlar meselesi? Mesele böyle, sekiz, on talebe olğan sınıflarda sınıf cedvel boyunca eger bu sınıf s izuçeniyem, üç türlü status bar, Qırımda üç türlü status bar, s izuçeniyem, s obuçeniyem ve obıçnıy klası, russkoyazıçnıy klası. Amma bizim ana-babalarımız qorqa milliy sınıfqa bermege, s obuçeniyem, demek, tilde ögretmege balasını qorqa. Ve mına bu izuçeniyeni keçeler. Anda sıñırlı, saatlar sıñırlı. Eki, üç saat cedvelge qoyula. Eger sınıfta sekiz talebe toplu olmasa, demek bu mesele daa pıtraqlı ola. Balalar dersten soñ, saat birde evde dersi bitse evge qaytıp, bir daa saat üçte mektepke kelmege mecbur ola. Amma özüñiz bilesiñiz, u bala qaytırmı, qaytmazmı, kelirmi, kelmezmi, ana-babaları yollar içinde balalarını horlamağa istemeyler. Onıñ içün de em böyle bir, nasıl aytayım, mesüliyetlik de yoq. Ondan da başqa, öyle vetanperverlik de pek öyle bir zayıf şekilde. Aytmayım tolusınen, er 100%, amma özüñiz bilesiñiz. Yani, elbette, pek yazıq. Yani, bu vaqialardan soñra, yani, halqımızda tilimizge meraq ale daa artmağa başlanmadımı, öylemi? Bilesiñiz, mına, kerçek aytqanda, bu böyle bir siltem men duyğan edim on dörtünci, on beşinci seneleri. Halq öyle bir eyecanlandı, öyle bir tilni ögrenmege aveslendi. Amma şaraitler, oña köre şaraitler olsa, eger, aytam da men sizge, öyle bir, men belesem, halqımızğa er zaman bir siltem kerek. Şimdi neçündir halq azçıq öyle bir Tındı. Endi alışıp başladımı, bilmem, nasıl sebep. Qatnağan, aves etken çoq, amma mına men studiyadaki ocañıznen az olsa da çoq razı degilim, çünki ep bir men usulnı faydalanmaq isteyim. Qorantada, ailede ögrenmek kerek bala tilini. O, mında sınıfqa kelip, men oña qaideni ögretip, yoqsa ecnebiy tilnen bu tilni ögretecek olsam, Bilesiñiz, vaziyetimiz pek ağır. O, oña o qaide de kerekmey, oña o grammatika da kerekmey, çünki o tilni añlamay. O, o tilde laf etmek kerek o bala, o tilni bilmek kerek. Qaysı bir urus balası kele de, oña başqa tilde urus tilini añlatalar. A bizde alımız öyle. Onıñ içün de er bir men şu noqta-i nazardan asıl Çekilmeyim ve evde ögrenmek kerek ana tilini. Lenure ocam, çoq sağ oluñız, sağ oluñız biznen bağlanğanıñız içün, biznen paylaşqanıñız içün. Biz sizge can yürekten minnetdarmız ve seyircilerimizge, yani halqımızğa men de şunı qoşmaq isteyim, yani o qadar qıyınlıqlardan biz keçemiz ve kene de tilimizge pervasız qalamız. Yani unutmayıq ki, bugün olarnıñ siyaseti er şey yapa ki, bizlerni vatanımızdan yoq etmek içün. Şunıñ içün buna biraz qarşılığını köstermek kerekmiz ve büyük silâlardan biri bu bizim tilimiz. Yani ne qadar biz çoq ana tilimizde laf etsek ve tilimizni talap etsek, o qadar da biz bu topraqnıñ saipleri olğanını tekrar, yani tasdıqlarıq. Subetimizni ise devam etemiz. Yani, Sabri oca, köremiz ki, yani em devlet tarafından bizim milletimiz Qırımda eziyet çeke, em de neçündir halqımız pek tındı. Yani halqımıznıñ teşebbüsi, yazıqlar olsun, yoq. Yani bu kerçekten de öyle bir kederli bir haberler. Ve men sizden şunı soramaq isteyim, yani Ukraina tasil sistemasını alsaq, Şimdi öyle tendentsiya bar ki, bir çoq studentler qıtağa çıqmaq tırışalar ve qıtada tasilni devam etmege tırışalar. Yani bu mına ağır yıllarda Ukraina bizim tilimizge ve nasıl deñişmeler kösterdi? Birinciden, bir deñiştirme olğan edi. O, bizim TNU institutımız mında çalışa endi, peyda oldı ve bu tek bir universitet, anda sınav imtianlarını balalar bermeyler, olar öyle Qırımdan kelip kireler. Ve bizim institutımız, Kiyev milliy universitetimiz aqqında aytsaq, bizim studentlerimiz, Qırımdan da kelgen studentlerimiz, olar mecbur olalar bu sınavlarnı alıp bermege üç mevzudan, üç dersten, o, Ukraina tarihından, ingliz tilden ve ukrain tilden ve edebiyattan, bu bir, öyle bir umumiy sınav olıp kele. Amma, birinciden, Qırımdan. kirgen studentlerge bizim universitetimiz yataqhanelerde yerlerin bereler. Ve ekincisi, mına devletke, bizim devletke köre, olar bu yıl öyle bir stipendiyanı, içtimaiy stipendiyasını teşkil etkenler, yaratqanlar. O, bir biñ beş, bir 1500 grivnâ qadar, o rublge çevirsek, o üç, 3200 rublge qadar ola. Ve medeniyetni de qurğanlar, bizim qırımtatar medeniyetini de teşkil etkenler, TİKA, TİKA, bizim türkçe, türk TİKA nemesi, TİKAdan bu töllegen ediler bu aqçaların. Ve demek, mında kelgen Qırımdaki adamlarğa er kes tırışa yardım etmege. Mına öyle yardımsız qalıp olamazlar, kim kelse. Bir, ve bilesiñiz, daa bir şey bar, mına anda kirgen, Qırımda oquğan studentler nasıl diplom vesiqalarını olar alacaqlar? Menimce, o, diger memleketlerde diplom kibi olaraq sayılmaz. Onıñ içün bizde mında halqara diplom vesiqalarını bereler studentlerge. Onıñ içün Qırımdan mına dörtünci kursqa qadar ya da beşinci kursqa magistr cedveline kelse, kelmek isteseler, kelsinler, biz davet etemiz olarnı, yardım eterik, biz ocamız, bizden de dört oca çalışa, kelsinler, biz onı davet etem, olarnı davet etemiz ve bekleymiz. Anda keregim anda qalma ve öyle diplom vesiqalarını alma, men bilmeyim, nege o kerek. Bilesiñiz, ondan bir mesele çıqa bizim Qırımdaki studentlerimizge. Onıñ içün TNU da yahşı endi peyda oldı mında, öyle halqara diplomlarını bere. Ve biz, bizim universitetimiz ve qırımtatar tilinen bağlı medeniyetni de qurğanlar. Er şeyni yapalar iştirak etmege içün bizim tilimizni. Ve daa bir öyle bir, bilesiñiz, ürmet etilgen vaqia bar. Mına bu yıl sınıflarda Mektep sınıflarda beşinci sınıftan başlap on birinci sınıfqa qadar integralnıy kurs degen, integralnıy ya da umumiyleştirgen programmaların yapqanlar, yaratqanlar. Anda bizim qırımtatar eserlerini alıp, ukrain tiline çevirip qullanıldılar çetel edebiyatınıñ kurslarda. Ve bilesiñiz, biz de anda tekrar tercimenen oğraştıq. Mına beşinci sınıftan başlap altıncı sınıflarda Masallarnen olar ukrainsler ve bütün sınıf, bütün mekteplerde qırımtatar edebiy eserlerini ögrenecekler. Endi şimdi Şimdi öyle, e, öyle programmada yani olacaq. Eserler bugün yani ecnebiy edebiyatqa E, ecnebiy kirdi, ecnebiy ve bilesiñiz, biz dersliklerni de tekaran olarğa yardım ettik azırlama ve olar aytqanlar, mına kerek olsa, biz sizni davet etecemiz. Ve bir islâm diniy mektebinde bir sınıf açılğan edi ve diger bir mektepte, şimdicik başımdan tüşti, aytıp olamayım, bir sınıf, qırımtatar sınıfı açılğan edi ve Alekseyevkada endi eki milliy mektebi çalışa bu yıl. Onıñ içün olar tırışalar, amma bizlerinden de kerek tekaran, bilesiñiz, niyetini köstermege ve er şeyni talap alacaqsıñ bu ayatta, bu ömürde ve ve er er şeyge meclisiñ yetmeycek, bilesiñmi, olar öyle bir yüksek areketlernen çalışalar ve bizim ocalarımız ve talebelerimiz niyetini körsetmek ve isteginizni körsetmek kerekmiz ve aytmağa, mına biz qırımtatarmız, bizge bu kerek, bizge bu kerek. Mına şimdi menim öyle bir fikirim bar, olar endi öz tiline çevirseler qırımtatar eserlerini, olar öz tilini inkişaf eteler. Bizge de aynı usulların, vastalarını kerek iştirak etmege öz tecribesine. Çünki mına ingliz edebiyatqa baqsaq, Ahadın edebiyatı tek on altıncı devirde başlap, soñun, soñunda, on altıncı devrinde, devriniñ soñunda tek başladı peyda olmağa. Ne içün? 50 yıl evel olar tek tercime ete ediler, Muqaddes Kitabnıñ parçalarını alıp, tercime eteler. Soñ. 50 yıldan soñ olar inkişaf eteler öz tilini, öz eserlerini ve qadın edebiyatı peyda ola ingliz edebiyatta. Bizde de, bizde de, bizge de kerek. Mına ukrainsler bizim eserlerini alıp tercime etseler, bizge de aynı şeyni yapmaq kerekmi, kerek ve men bellesem, o bizim tilimizni inkişaf eter, inşallah. Yani bir-birini, medeniyetlerini, yani ögrensek, edebiyatımıznı ögrensek, Yani soñ munasebetlerimiz daa yahşı olur. Olur, inşallah. Ve şunı da soramaq isteyim, yani kafedrañız aqqında ne ayta bilesiñiz? Yani bu türkologiya kafedrası, kimler anda çalışa bu kafedrada ve nasıl mına studentlerge bugün, yani bu yılnıñ mezunlarğa nasıl imkânlar olacaq? Mına bizde üç ihtisas bar, bu türk, gagauz, dört, bağışlañız, türk, gagauz, azerbaycan ve qırımtatar tilli. Tilleri, amma bir kafedra olıp çıqamız. Ve birinciden, mına eñ bir birinci bir imkân öyle kele, olarğa bir oquv tatiller yapalar. Olar türk, türkiy universitetlerden davetnamesi kele ve bizim studentlerimiz de qırımtatar olıp anda keteler, baralar ve öyle bir oquv tatiller özüne yapalar. Andan kelgen soñ öyle bir ilhamdıla, ilham, ilhamdaldırıp Keleler, öyle bir, bilmeyim, niyeti de çoq ola, çünki İstanbul öyle bir islâm diniy memleketni körgen soñ, devletni körgen soñ, olar, bilmeyim, men, menimce, olar daa yaqınca qırımtatar medeniyetke baqalar, menimce. Ve mına Qırımdan kelgen studentlerge er vaqıt yardım eteler, menimce. Çünki mına kurs işlerini yazsalar, Ya da diplom işlerini yazsalar, bir ağırlıq zorlanıp, ağırlıqlar çıqsa, er vaqıt bizim ocalarımız qol tutalar Qırımdaki studentlerimizge. Mına, ve bizde eki medeniy merkezimiz bar, o, türkiy edebiyattan ve tilden ve qırımtatar tilden. Onıñ içün bizge bir şey türkiy edebiyattan kerek olsa, biz anda da barıp çalışamız, kitaplarnı alamız ve ilâhre. Yani imkânlar keniş, yani bir çoq güzel imkânlar, yani em de mında em destegini almaq mümkün, em de oquşnı, yani asıl da Ukraina tasilli, tasil sisteması Avropa standartlarına uymağa başladımı, nasıl siz tüşünesiñiz? Başladı, amma qıyın, çünki er şeyni kerek Tez-tez yapma ve vaqtımız çoq yoq, birinciden. Ekincisi, ale daa bizim mına vastalarımız az, Avropadaki sistemasına bağlı öz sistemasını çevirmege içün. Onıñ içün biz doğru yoldamız. Men onı duyam, menimce, bilmeyim, belki bütün ocalarımız razı degildir, amma eki yıldan soñ, üç yıldan soñ, mına şimdi biz öyle bir eki yıldan devam, yıl devamında biz keçirüv yoldamız ve soñ biz endi Avropadaki sistema kibi çalış, Avropadaki sistemağa köre çalışacamız, inşallah. Öyle bir maqsadımız bar. Amma öyle olurmı, ameliyatta o çıqar, çıqıp olurmı, bilmeyim. Amma bu soñki yıllar içinde, mına, eki yıl kafedrasına, ya da şimdi üçünci yıl olacaq kafedrañızğa? Üçünci. Üçünci yıl. Men eki yıl çalışam, bir yıl ve yarım, a mına bu, bu yıl üçünci, üç yıl. Ve anda Qırımdan kelgen ocalar çalışalar kafedrañızda. E, bizim tecribeli bir ocam bıltır kelgen edi, Abibulla ocamız, Afize ocamız, o birinci ocamız, o er şeyni... Yani kafedraların, kafedranıñ tesisçilerinden biri olğan oca. E, e, ve dörtünci mına yañı bizim mezunı ola, bizim kafedradaki mezunı Dilâra oca. Ya mına Qırımda, Qırımdaki ocalarınen alâqalarnı qurasıñızmı? Bilesiñiz, e, çoqsun soraymız, mına programma, mektep programmalarını yaratqanda çoqsun anda ala edimiz, qonuşamız, sobetleşemiz ve öyle bir teşekkürler bildirmek isteymiz, çünki ne sorasaq yardım eteler, kitaplarnen, mına Gaspralı kitaphanesinen de çalışamız. Onıñ içün men bilesem, öyle bir umumiy iştir, menimce. Ebet, bu pek güzel, yani bir-biriñizge destek kösterseñiz. A ya birlikte bir konferentsiyanı keçirmege öyle bir tüşünceleriñiz barmı, öyle fikirleriñiz barmı? Mende bar edi öyle fikirlerim bıltır kafedrada aytıp berdik, amma o endi yılın soñuna olğan edi, onıñ içün er kes endi tekaran öyle bir boldurğan edi. Amma öyle fikirimiz bar. Lâkin men bilmeyim Qırımdan kelip olurmı ocalar. Çünki öyle bir tecribem, ikâyem bar öz ömürinden. Lvov şeerinden bir kün maña bir neşir etilgen, kitaplar neşir etilgen adam telefon açtı. Men onı özü bilmeyim yahşı, bilmegen edim yahşı. O soray edi, kim mına zemaneviy neme, Şairlerden kimni mümkün davet etmege Qırımdan? Men ayttım, mına bizim Serep de bar, onı mümkün davet etmege. Soñ kim bizge orta devrindeki lektsiya, orta devrindeki eserlerden bağlı lektsiya berip olur? Men ayttım, mına Nariman oca Abdulvaapov ve Seytyagyayev Nariman oca. No, Seytyagyayev Nariman oca mında yaşay, a Nariman oca ve Abdulvaapov anda. Ve telefonlarını alıp, olarğa yolladım bu şine. Yani ocalar biraz bu tarafqa yani kelip olamaylar. Kelip olamaylar ve menimce bu bizim men aytılğan adamlar da kelip olamadı menimce. Çünki soñ telefon açmağanlar ve kelgenini men bilmeyim, kelgenlermi ya da yoq. Amma yani ep bir işiñizni devam etmek kereksiñiz, çünki tilimizni añlaymız ki, inkişaf etmek kerek, ileriletmek kerek. Ve quvançlısı şu ki, ukrainler de bizim tilimizge merağını köstere. Bu da quvandıra ve ümüt etemiz ki, tilimiz yaqın kelecekte, yani epimiz serbest ana tilimizde inşallah laf eterik. Sabriye oca, çoq sağ oluñız. Bizim programmamız, bizim programmamızğa kelgeniñiz içün biz sizge can yürekten minnetdarmız, sizge muvafaqiyetler ve işiñizni, işiñiz, yani işiñizniñ devamı muvafaqiyetli olsun. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizim programmamız devam ete ve bir qaç daqqadan biz studiyada tekrar körüşermiz.